Ia vi ia le tua le reita yao. Whatalo whatu fo ia mana mabalu le tātou ainga. Ia po le ainga fo i kiriso le reita yao fo. Ma lor se fo muia. Ma lor fo i le patotoa. Ma lor fo i au mga luenga pe o le tofi e tātou e le tua tātou te ngāru lue. Ia me se fo i o le fe au o whapenau na tuina mai le tua e. Whatinu ina fo i a tātou iei lau langi le nei. Ia nei tai au e whawhiro i atu ma oforo whatu. I le pa ia male mamalu le tātou atunu. Ia me se fo i o wō ma pa anga le tātou purkalame. Ia me se fo i a lunga le tātou TV ke visiano. Ia po le Global Kingdom TV channel. Ia lo mawhai labon e mai moa mai ma e whaafonga mai. Ia whapena fo i o na whaaso atu ma tufatu i atu o e ana le upu le tua. E tonu la le tai au le nei o lewa toi e ama se toi rua vai aso pe toi tasi vai aso. Ia ona tātou tu vai lea i le aso whamana tuina. Ia po le aso na soifua mai ai pe na liu tino mai ai le la le lo koua le ola e pe o le ta ua. I tonu le fionga le tua. A le tai au le nei. Ia e na fo i ona tātou wo i le tua si tātou te tana. Tātou fo i mai fo i le, iona tātou tātana no fo i le ma tātou whasoa. Ia e ala fo i le fina ngalo le tua. Ia ma le mea fo i o whape nauna au mai e le tua tātou te tuwhai le tai au le nei. Ia e puno mai lo wau, ka te ina tātou si talo le tai au le nei ta mā, mātou whafteia lau fio le nei tai au fau. Se au mātou loto mo mātou whape atu le tua, ma e walo le lei ma lo wha mauna. Mai lava o le tua mai le amatanga e o lava i le ngāta anga. E le o le liu oe o na nafi o le soe o lava le whaamau. Mata i le leita e au i o luma le tua fifa ia e o mātou loto o mātou tu inato le vi ima le whaatai ma le whaamau i lau. O wawa e ta ina mai e mātou le tua mai le amatanga le netau sanga se i ho o mai. I le whai ungo le netau sanga. E o fo mātou loto i lo le lei e misi o lo whaamau. Mātou whafta iei lau fio le nei tai au. Te talo lau fio le tua, so sonino mātou loto. Mas fo le nei tai au la mātou whaasoe ale la upu. E nao na folofolaina le tua. Ina ia ta oso ina ai mātou. Au mātou wanga ia tu e fo i whiwhianga le ne fo i mai taimi o mātou. Iai te talo, i whape nao na auto i tolo ina i mātou malawanganga pa ia. Ina ia tini matau ula mātou folonga e mesala mātou sablinga. Mātou walau ia te oe whaamana mana maina la upu, ma lue mai, ma fisosoni mai, au le vi inga eo na whaafui atu ia te onu lo suafa Yesu. Mene. Ia, tai au nei o te loa le la sui le tātou mta upu, tai au nei. Le sa tātou ia e tusia ngā ruenga le o apostol. Au te manatu tai au nei o le la tātou wo, le o tātou wanga atu, i le aso whailonga ina po le aso, ua tusia lau ke wisiano ma uwha apokalame ina e tangata o e tali tonu i le atua. Le aso na whanau pe na soifua mai ai pe li o Yesu Kiriso. I le mataupu la tātou whasoe le tai au nea mataupu o mātai o lo mataupu o mu. O loto iei ngā le ngafa o Yesu. O lo o whapena ona wa uma ona vai mai ai i tu a ingo le tangata ma le tangata ia e maise le tupu anga o ke wiso na mafua mai i a mata mai a Abraham. Se ia o ina whanau mai Yesu o ia o le atua ato toa. O ia o le atua o liutino mai le larolangi nei. Mai e whanau mai a penao na soifua mai le whale o mani. Ona o le fina ngalo ma le polokalame a le atua mo le larolangi le nei. Amene. O se vaenga la o le tusi lea la u whaitau ngātu le tai au le. Amen. I whai po suma le fitolo whapea maia. Alleluia. O le nei, o tupulanga umai a fua maia Abraham o ia tāvita. E se furu ma le whai a tupulanga. E a fua fo ia tāvita e o le tāwhianga i Papulonia. E se furu ma le whai a tupulanga. E a fua fo i le tāwhianga i Papulonia e o le kemiso. E se furu ma le whai a tupulanga. O tupulanga la ia pei o na tātou whaitau le fionga ia le atua le tai aure. O mea ua uma o na mawai maima ua whaapolo kalame ina e le atu. O na sai ei le fina ngalo o le atua malana fufuanga i le tangata po le polo kalame le atua. Na tuu i eilu na wha moe moe ngai le tangata. Peita,
ua le taurau le manaʻoga o le atua sa tuuina i tagata. Taulia ina ua tātou toe foʻi ia i tu. Ina ua agasala le ua i tagata ma ua faapena ona le toe afio ai le mamalu o le atu. Amen. Ai po o isa foafoa ai le finagalo o le atu. Po isa i ai le lagona o le atua ina ia faatupu mai le tagata lea o atamu. Ma ia faapena ona i ai lona mamalu. Ma ia faapena ona i ausitaʻi le mea o lai finagalo i ai le atua. Peitai ana. Ona le faasamoa ua leo matasi le futia ma le umene. Amen. Ua ese afuafuaga le atua. Ese foʻi le mea ua i ai le lagona ma le manatu o le tagata. O i la lena toe ai se tofā i le atua. Faapena ona toe fetuutunaʻi le finagalo o le atua ma lana faatofālaʻiga. Amene, ma lana silasila mamao. Ina ia saunia le atua se isi auala. Pe tapenaina e le atua se isi foʻi vai. Ina ia toe faasaoina mai le tagata. O toe au maia le tagata ina ia toe faatasi ma le atua i lona mamalu e peona iai i le taimi muamua. Pela o le tātou iai le vaitaimi le nei ma le vaitau le o tātou agaʻi atu. O le tātou faamanatuina po o le tātou faailogaina. O le soifua mai o le keriso. Po le soifua mai o Iesu. Amene. Ai e la fesili faapea. Aleluia. O le a le mafuaaga na lai. Po le a le mafuaaga na lai ona fai e le atua le vaega le. Pena silasila le atua le tulaga le. Ina ia toe galue a le atua, ma toe fai e le atua se isi aua. Ina ia toe au mai ai le tagata i lona mamalu. Amene. Ai o le vaega tonu lava lea o le finagalo o le atua lo ia te. E alofa le atua i tagata. Pe alofa le atua ona o le palealii ona fuafuaga na faua. Po le palealii ona fuafuaga sai lona finagalo ma lona manatu. O le mafuaaga lea na ia faia ai le fuafuaga lea. Ma o lona foʻi finagalo lea. Ina ia toe saʻili se isi auala. Se ia toe faasaoina mai ai le tagata o le apa uatu i le loloto o le agasala. Aleluia. Pela le la tātou faitau e le taeao le. Amene. Amen. I le whaiupu e balu o le tusi le matai o le mata ua bolo whapea mai e. Sa whapea o na whanau mai o Iesu Keriso. Sa whaufautane lo na tina Maria ia Iosef. Ua iloa ua tō o ia i le nganga pa ia. A o le i whaatasi i la ua. Whaalongo le le whaupuma le. Amen. Pai mere whaiupu e valu. Pai asifuru valu. Sa whapea o na whanau mai o Iesu Keriso. Sa whaufautane lo na tina o Maria ia Iosef. Ua iloa ua tō o ia i le nganga pa ia. A o le i whaatasi la ua. E le i whaakasi la Maria ma Iosef. A le wa e whaafonga mai li tala le tae aure ne. O le tō mai le nganga pa ia. Amen. Aleluia. Amen. Ma mena le whaupunga na sawa i nari i le whaipasuma le. O Iosef a fōila na tane o le tangata mi o tongu. E le loto foi o ia ina whaamasiasia te ia i lumo o tangata. O ia manatu e whaatea le mu ia te ia. Amene. Palomo le tala i whaiupule. O mai, o Iosefa foi, o lana tane, o le tangata a mi o tonu ia. Amene le whaupunga na sauina. E le loto foi o ia ina whaamasiasia te ia i luma o tangata. E le mangakula Iosefa e whaamasiasia o ia i le mea le utu. I luma o tangata ona le te whaafonga mai te aone whamai o ia o le tangata a miotongu. Aleluia. O ia o le tangata a miotongu. Whamela ia lea. O ia manatu e whaatea le mu ia te ia. Paki a le mu o kwa Iosefa le melea. I le imana tunatu Iosefa ina ia whaalumaino o ia i luma o tangata. Ona ole fuafuanga lea le atua. Ma le mea leo finangalo le atua i le lalolangi. Ina ia whaola i nai tangata i le lalolangi e ala i le toa maalia lewa o le toa mai le ngangpa ia. Amene. Leo e whaafonga le tae au le nei. Amen. Whamela ia lea. Pai upuna e Lucifu. Au mana tunato o ia i namea. Pauta. Ua whaali mai a te ia le angelua le i le miti. Ua whaapea mai.
o se fai le atali o tavita awa te fefe ina au mai ia te oe o Maria la waba awa o lana tō mai le nganga pa ia leo koe confirm mai le mea lea amen le mea lena whaali e le angelu ia Iosef o lea fwoi wa toi whaali le angelu e winga i le miti ia Iosefa amen le whapea mai ai a o mana tunato o ia inamea whauta ua whaali mai a te ia le angelu a le li i le miti ua whapea mai Iosefai le atali o tavita awa te fefe ina au mai ia te oe o Maria la waba awa o lana tō mai le nganga pa ia lea amene melo fe polusu martasi e whanau mai e ia le tamatani e te whaingo fo ia te ia o Yesu awa e whaola e ia lo na nu a ia la tō wangsanga wa o mai nei mea ina ia tau nu oai le fionga le atua le profeta wa whapea mai whauta e tō le tau pou ma whanau mai le tamatani tā tō te whaingo fo ia te ia o Emmanuel lono winga e a whamatala ina wa ia te i tātou le atua Aleluia Amen o le fuafuanga poto la lea le atua o le tō wha mao lea ma le sila mao lea le atua na lai ona iei le fina ngalo a lofo le atua le rangi pro le tusi yoane tōmu whai pasuma reo le whapea mai a wā o whapea lava o nā lofa mai o le atua i le laronaki wa ia awina mai eilo nā tali e tōtas ina ia le whano se tas a ia whātūtua ia te ia o le fuafuanga la le atua po le plan le atua ma lona mata i sau ma le poto le o le atua na mafua ai o na tuku le mea lea Aleluia ona o le sila le atua o sila mai le atua i le laronaki wa tau au ina inga maua uma aku ele ki a polo tangata ma whapena ona whaafano ino o lato soifua ia ma whapena ona tai se nai ia tangata i whaingare ki a polo o le ala na ele tō whai ni whina ngalo le tu po ua tupu ai sela ngona po o se manatu i le tu e ka kaua ma whai se isi awala inga ia koe whaasau ina mai ai le tangata ona sa iai le wha moe ngā le atua i le amatanga. Amene. E ala i le tangata sa ia manatu o le tangata lea e whapengao makua iai. O le tangata le tali mai i le manaonga le fina ngalo iai le atua peitai. Ua leo lea. Aleluia. Ua le tutusa le mea na fina ngalo iai le atua. Ia male mea uo i le namona o le tangata. Whapena leo na whaato i le loina le roi tangata i le amatanga o le lorolangi di facto anga i e tena. O ina le alana na sausawa i ala i lea ma whapena ona. O ngā le nga sawa i ama koe mawhau le atua ia matoe mana tunatu le atua ia matoe fitu na i le fina ngalo le atua. I se isi fo i la saka o se isi awala e toe au mai ai le tangata ma toe wha fo i mai ai le tangata ina e toe wha tasi le tangata malona pamangu. Aleluia. Ai peila le tātou tusi tai au, nei o leo tātou tala no iai. I le fuafuanga poto ale atu, nā lai o na whanau mai Yesu o i o Misia. Lea o tātou wanga atu e wha manatuina le soifua mai o Yesu. E ui ai na o leo toe whanau Yesu. Ai au leo kerisiano mai e talitonu i le upu mua. Mai e o lo talitonu ma wha atuatua i le atua. E au au na wha manatuina. Aisea, ona e le mawhai ona whaangaloina, e le mawhai ona tuumamaina, pe le mawhai ona whaate e seini, le tāua, ai maise, o le fina ngalo leo le tu, na ia au mai ai Yesu, e whai masui tu langa o le tangata, ina uanga salama whaale tonga. Aleluia. Amen. Wa lewa e whaafonga i le taiao le nei, i le mata upule nei. Ia o mea na plan le atua, o mea na fuafuaina le atua, na awala mai ai le whaolatanga i le lalolangi le ne. Se i toe la langa le to inalo le tangata. Pa se i toe whaatula i le tangata wa vai. Pa se i toe whaatula i le tangata wa le malosi. Aleluia. Amen. Amena le whaiupu na e lusu maratas. E whanau mai e ia le tamatani.
e te whaingoa fo ia te ia o Yesu. A wai whaola e ia lona nuku a ia la tau ang sala. O le mea kongu ale anga whinga ngalo i eile kua. Ma o le fuanga poto fo i lea lea tu. Na mafua ai o na whaile tino le upu. Amen. Pei o na mori maua Ioane le Baptisu. E me tau mua Ioane lo whapea mai e Ioane. Sai le amatanga le upu. Sai le atua le upu. O le atua fo i le upu. Amen. Sai ai Yesu i le amatanga peita. Sa le ile tu le timo sai le nganga. Ai no pa ule lo i tangata i le amatanga le angsa. Fa pena na fa le tonu le tangata. Ona fina ngalo lo le atua e fa le tino le upu le o Yesu Keriso. Le ana fa na mai lo ya Maria. Ia le tupu o tangata utaya. Po le tupu o tangata o e mo fa tu mata le tonu i ai. Hallelujah. Amen. Le fai mai ai. E whanau mai e ia le tamatani. E te whaingoa fo ia te ia o Yesu. A wai whaola e ia lo na nuku a ia la tau angsala. Amen. Amen fai palusu ma le rua. O nei mea umai na ia tau nuku ai le fionga le li i le profeta. O whapea mai whauta e tō le tau pou ma whanau mai le tamatani. La tau te whaingoa fo ia te ia o Emmanuel. O lono winga. E a whamatala ina. O ia te i tātou le tu. Leo tātou mafuta ma le tu. Amen. E ui sa tātou leiloa le tu a sa tātou wāwā mamau ma le tu. Peitai. O leo wa whai le tino le upu. Leo wa fio mai le upu ma whanau mai le upu i le whane o mana. Amen. Leo wa mafuta ma tangata. Alleluia. Kei one whaafonga mai te au ne le tātou mtau. Le whai palusu ma le tu. Pauta e tō le tau pou ma whanau mai le tamatanga. La tō te whaingoa fo ia te i o Emmanuel. O lono winga pe a whamatalaina o ia te i tātou le atua. Amene. Lewa mafuta tangata ma le atua. Amen. O lewa mafuta Yesu mona o so o i le taimi ina ua whai le tino le upu. Le upu le asa whai mai e Ioane pe ono whai ate ia o le tai ale ne. Sai le amatanga le upu, sai le atua le upu, o le atua foi le upu, lewa le utino le upu. E ala ia Yesu Keriso. Amene. Lewa tātou wanga atu e whaamanatuina le aso. E soifua mai ai le tupu o tangata i utaia po le tupu o le lalorangi. Amen. O Yesu. Kono winga. E au foi a te tātou. Ona tātou whaapea e, whaafitai le tua. A wā lea wa tātou i loa mo tātou mautino, wa ia te i tātou le atua. Na wa ia te oe le atua. O lea wa ia te au le atua, o lea wa tātou mafuta ma le atua. Alleluia. Wa tātou moni mawina le lei o le atua. E loa le lei ma le wha maoni o le atua, e so se maenga, ma so se mea lo e ngalue ma whaatino i nai lo tiuti. O lo mafuta le atua ma oi yaso uma, ma teimi uma o le soifua. Amene. Alleluia. Pai mena fai paluso me wha. Ua ala i o sefa samo. O na whaia lea e ia e pei, o na whai mai ai a te i o le angelu o leni. Ua na au maila nā wā. Ai la te lei fei loa. O oi na whanau mai o ia, o lana tamatane ulu matua. Wa ia whaingoa fo i a te ia o Yesu. Mai lei fuafuanga le tu. Fuafuanga poto ia le tu. O le ata mai lea ma le mata i sau lea o le tu. Amene. Sa whapena ona fina ngalo i ai le tu. Ma sa whapena ona ma natu i ai le langona o le tu. Ma lana tō whama mau. Ina ia whai le tino le upu. Se ia sau le upu e mafuta matangata o le lalolangi le nei. Le ala pei ona plene ia le tua le tina ia mawi. Ma le tamai ai o sefa. Ina ia awala mai ai le lii o le whaonatanga. Alleluia. Pei ona tātou iai tai au nei. E pei foi wa tātou sauni atu mo e Krismasi e whamanatuina. E soifua mai o le pepe fau. Amen. O ile e si la ngona foi fa pe sa fa tali ele no Israel.
I so lato watua po so lato tupu e fio mai le langi. Le tele ai na whaamanatu fo ia le au whailaunga, e me se fo ia whaia onga le tusi ia. Whaatalitali e iso ra elu so lato tupu e whaafeao mai e solfanua. Amene. E au mai e angelu mai le langi so lato tupu. Sa lato whaatali e. Ape tai ane. E o le fina ngalo le tu. E le o le mangaku ngalo. O le manatu o le tangata. E le o le fina ngalo ngalo le tu. O mea ma fa le tangata. E le o mea ngai mangaku i ele a kua pe fina ngalo i ele tu. O mangaku ngalo tangata Israelu na iai. Whaatali lo lato tupu e fio mai. E wa ai aku iao le langi lai whaafea mai. Amene. A le sawa Yesu le o sawa i le lalolangi pei o na tātou tala noa foi mo tātou whasoe. O le whanau mai o Yesu i le whale o mai. O se whaatai ta inga ua matua e tuku maua lalo ai lava le loto o le tangata. Amene. A wa ana sau nei Yesu e whaafeao mai i tofu mua mameanga. E le sau Yesu i lalo i e ngata Yesu i tangata maua runga ma tangata tau loa. Ai o le fina ngalo le tua na lai o na fuafua le tua le whamu moe. O whapena o na iele porokalame le tua ia le whanau mai o Yesu. A fio mai Yesu ma whangau mai tina pei o kako. Amene. Na e whanau mai foi mai so i fua mai lo tina. O le awala foi le naui mai ai le li o le whaola. O le porokalame foi le tua na whaui mai ai Yesu. Se ia sa vali mai Yesu tofonga ma mea sa kako ui mai ai. Amene. Aleluia. Amen. Ai o se whaatai ta inga le lei lama le. O se fe au fo ele mo le neke risi masi o tātou iai. I o tātou maua le loto wha mau paralo. Amene. I a velo loto o se loto le lei. O se loto wha mau walalo. O se loto e wha pena o na fia sila i eile e tua i lo loto. Aleluia. Ono le whaataita inga lea ua whaata atia pu o whaata oto mai e lea tu. O se whaataita inga e whainga tā o na ausia si tangata. O se whaataita inga e whainga tā o na o ngā alo Yesus kangaka. Aleluia. A lewa au mai e lea tu o le porokalame lea. E ala i le whanau mai o Yesu. E ala i le soifua mai o Yesu ia Maria. O na lewa e whaafonga le tai aule, ne whai mai. O le tō mai le ngang pa ia. Aina saunia le tua Maria mai Josefa. E awala mai ai, Yesu ke riso e le larorangi le ne. O le finangalo alofa o le tua ia te tatu. Ina ia awan e whano se tasio i tatu. A ia tatu saufa ngā uma i le ola ma le manuia wa uma o na tapena ina i le tua mo tatu. Aleluia. Amen. Wa me fai bolusu merfa. O le tusile ma te mta mo. Wa ala Josefa sam. O na fai le e pei o na fai mai ia te ia o le angelu ale li. Wa na au mai lana ba. Amen. O le whaalinga le ngāwe ia Josefa. O le miki le Josefa. Amen. Ma le whaalinga le ngāwe ia le angelu ia Josefa. E ala mai la Josefa. Wa ia whaia mea umanga finga ngalo ia le kua awale prokalame lea le tua mole lalorangi. Amen. Aleluia. Pemanu me whai polusu mai lima. Amen. Ai late le fei loai. Ua o ina whanau mai, e ia o lana tamatane, urumatu, wa ia whaingoa fo ia te ia o Yesu. Aleluia. Tātou wa aile e le fuafua ngā letu. Amen. O le aso la ngonda. Nā fo iso manatu. I le fina ngalo alofa o le tua i le lalumaki. E le manatu le tua i le tūlanga wha le tomu i tangata. E le sila le tua po le ale tu ai ngā tūlanga lo tātou iai. E le sila le tua po le ale vaenga o le soifuanga o lo whapena o na tātou iai.
Ai ole sila mamao le tua malana whaautou tanga potu. Malana tō wha mamao. Na ia sila ai ia te i tātou ina ia toi whaafo i tātou i le mea na tātou mafuta i ma le tua. Amene. O whenga mafuka ai le akua maaka. O le whaatoanga. Pio mai leo le mamalu o le tua. O inana mafuta i se mafutanga i nā vāvāna lata. Amen. Aina wanga sala na tangata mawhaane to. O ilan to e fio ai le tua i lona mamalu. Ai tō le tangata i le larolangi i sea. I re fia mafuka le akua i le angsala. Amen. Aina o sila mai le tua mawhape nao na vava ai mai le tua i le larolangi. Wakaua unga umanga koso umai sa kangi kanga kau le larolangi le pafi. Mawhape nao na whaapolonga ina. E ala i ngā luenga whaate moni ma ngā luenga whasakangi. O le mafuanga fwela lea nā laio na e fwoi le ngona i letu. Amen. Se i sau se isi e sui kunanga. Se i sau se isi tangata e sui oe pe suia. Sui kako. Amen. Aisa, ango ele mawhainga koe saure kanga sala e sui kako o ngā uanga sala. Haleluia. O le mea na reina na iele fina ngalo letu. Ma oi fo ina fina ngalo iei letu. Ina ia a fio mai lo nalo Yesu Kristo. Ele aise singa si iso malima. Ile keminga fa pea ku le ku o ai loko e le faile la. O angelo le langi le sis. A foi mai ya to tu la ile alo le tu foi mai. Wa o le nei o ke at. Ya lo foi ya sui. Amen. Sui oi, suia. Sui kako. Aleluia. Se sui tātou o tangata o whaale tonu. O se sui kako o tangata ngā salama le parapala. Se toi wha fōi tātou. Ma se toi ave tātou i tonu o le mamalu. Ma le presence o le tua. Aleluia. Amen. Pei o le tātou tusi le tae aure. Aleluia. Ko whapea mai eile whea palusu ma le tolo le tātou tusi. Pauta e tō le tau pou ma whanau mai le tamatana. La tō te whaingo fo ia te io e manuelu. O lono winga pea whamatalaina. O ia te i tātou le atua. Leo a fio mai le atua e mafuta matangata. Amene. Se i vava ai ma se i tangatanga i le atua. Amen. Ma se i mafuta le atua i le soifuanga ma le olanga o lo online tangata. Tolu ma le awhatau sanga sa ia Yesu i nana tala inga sa mafuta ma le wapusto. E lei whailonga ina le e Yesu po ai tangata ia o ai tangata ia. Mai sa ia au mai o mai a wa. Ma sa ia a wa o mai ma sa ia la unga ina mai e whaamaro sia i lato. E ara i le upu ma le fionga ale tu. Aleluia. Ele ke le rofo le. Atala no i Christmas. Amen. Atala no i Christmas yo tal no au ia o le whaarotanga. Ona o le mele na laiona ona finangalo ia le tue au mai Yesu o ia na te whaaola ina i tātou. O le Christmasi, ta ilo po le alo whauinga ina o Christmas. O le whauingana ia le polkalami o Christmas. O le whaolatanga ua saunia ma tāpena ina le tua mole na lonaki. Aleluia. E le tu la ina i tātou e le tu. Le whapeo whaatawhe tātou e le tua ma whapenao na ve ese tātou e le tua mai ati ia le ai. So se makua ma so skama. E ki ngā le whainga kāro ngā kari. E pele aro ngā kari ronga. Amen. Ngā le whainga kāro e kari i kongo la ingo, la le whainga kāro e whinga i rung kongo ronga ai. I le mawhainga wabai esi. I le mawhainga e kango i mamoku esi. Aise, kongo le mea ngā whanga winga mai lo mga pasiku.
Whapena fo ila le fina ngalo le. Awana le se tua ele alofa ele lorolaki. Ele se kaimi ele mai bo se kaimi ole ko saungi mena. Amen. Manua wanga sala le tangata whape mai le ko e ku pena ko e fai per ko wanga sala o ke le ko e pole ko ia ke ko. Ai se vai le alofa ma le fa maoni o le tua ia te tatu. E ui nga ka ko wanga sala ma le ke lo kaimi ka ko e se me malumo le ko. Ai le o whaama muruina e le tua lona alofa tu noa ia te tātou e ala ia Yesu Kristo. E ala i lona alo na fo in mai. E ala i le pepe le kirisimasi, o le sa soifua mai le fale o manu, o se wha te inga lea mo i tātou umale o kirisiano, ai mese o e lo wha pena o na tātou iei le maitau ko le maitini ni. Ai whaafonga mai fo tai au nei ala le tātou pōkala. Papenga ai whaamawalunga aro, whaamawaka. Amen. O lea ngana o le pepe o le Christmas. O lea ngana o le afio mai o le upo le tua o liu tino mai ala ia Yesu Keriso. Sau se koe keu roro. Sau se koe keu o kako wala. Sau se koe whaale lei me uma sa whaale to. Aleluia. O ia o le alii o le holo. O ia o le alii o le whaaratanga. Amene. Le pepe lea na whanau mai i pete le ema. Aleluia. Le pepe lea sa nga iai le au leo mamoe. Le pepe lea sa iloa e maa koi malato muri ai i le whetū na pupula mai. Ta lato iloa ai o Yesu lea o ia o le tupu. O whanau mai. Amene. O ia o le tupu o whanau mai. Ai o lesi mai ngā tātou pokarame tai au lene. I le whanau mai o Yesu. Aleluia. Ai ei foi tangata sa lato le fifi el whanau mai o le tupu. Ai ei foi tangata sa lato le fifi el whanau mai o Yesu. Aleluia. I le mtaupula e lua pe o le la tātou whaso solo te tai au lene. E mai, ua whanau Yesu I petel e mai utai e unu po he rotatu. Fauta. O mai ai ma koi mai Jerusalem. Ua whape mai. O whea o iai le ua whanau mai o le tupu tangata I utai. A wawa mātou wa aia lona whetu I se sa. Ua mātou o mai ai e fuatu I a te ia. Ua whalongo iai he rota le tupu. O nātua tu wale ai le o ia a toa fo I mai Jerusalem uma. Amen. Aleluia. Mai ona ia whapoto I nai leo le au whaitau langa siri uma. Le au tusi upo le nu. Ua whesili atu I a te ilato. O whea e whana waire ke miso. Le ale mea lewa kupu I kupu. Wa mata ona, wa maka ngā kua kuvane. Wa maka ngā papole he rota. Aisea. Onga lewa whaalongo he rota ua whai mai. Ua whapea mai, po o whea o iai le ua whanau mai, o le tupu o tangata I uteia, o le upu lea le au makoi. Aleluia. Pa mai, ua whapea mai, po o whea o iai le ua whanau mai, o le tupu o tangata I uteia. A wā ua mātou wa aia lona whetu I se sai, ua mātou o mai ai e ifu atu. Lesi lea mea mako e pole e ale kupu lea o he rota. Amen. Aisea. Ongo le vai keimi. E le isi kupu e ko kongu I wanga le pau ale o le kupu le ienga o he rota. Aleluia. A he rota ale tupu le iei. Ale mena wa kupu I waku vale po wa popole le tupu o he rota. Ongo wa iloa he rota. O le hafa ale au ngā inga lalo wa kupu le ufanga ume. Abede. Aleluia. Palongo le vesile la umako. Po whea o iai le ua whanau mai o le tupu tangata I utai. A wā o mātou wa aia lono whetu I se sai. O mātou o mai fo I eifu atu I ate. Ua whaalongo iai he rota le tupu.
o nā tō wale eile o ia ato fo ima Jerusalem uma. Mai ona ia whapoto ina ai leo le au whaitauranga siri uma ma le au tusi upole nu. Ua whesiri atu ia te ilato, o whea e whana wai le keriso. Leo ua whesiri, whea le mea le whanga wai Yesu. O whea le mea le whanga wai le keriso. O whea le mea le whana wai le tupo tangata iutai. O upu ia le tupo hewata. Amen. O upu ia le tangata le, o ngā wai ilo. O le a whaoalo ngā kupu mai di kupu lea. O na lewa whaalongo i tala le au māku. O whea o iai le o whanau mai o le tupu o tangata i utaia. O le tupu o tangata i utaia. A lewa whesiri le tupu o herota. O whea le mea le whanga o eri kupu. Leo whapokopoko mai ai. Whai meu whapotopoto mai leo whai tauranga sini. Ma le au kusi upu o ka ngaka ngei olo whai ale wa le mea leo lea. O le tete. So o se tala inga fo iai o fo iai ngā ruenga le wa apostolu, tala inga pau. Amen. O ka ngaka ngi e mako e ke e le suma whanea. Lewa a makanga ke i le whanga o mai o Yesu. Amen. A whamena nu whai upuna e wha. O na ia whapotopoto ina mai ai leo le au whaitauranga siri uma ma le au tusi. O le nu. Ua whesiri atu ia te ilato. Ua whea whana waile ke miso. O na la tau whai mai ei lea ia te ia, o petele e mai u te ia, a wā ua whaapeo na tu sia le perfecta, lea la ua kali ka ngaka i ei i le whesiri. Ia ua kali ele au wharisai umare au kusi. Pai, ua la tau whai mai ia te ia, o na la tau whai mai ei lea ia te ia, o petele e mai u te ia, a wā ua whaapeo na tu sia le perfecta, o oe foi petele e mai le nuo iuta, e te le tō pito o na whātau waa ia li o yuta. A wā e tupu mai a te oele whai pule. Amene, o le na te pule i lou nuku o Israel. Perfecanga la lea lenga perfecta mai e, perfecta isai. Ia pole perfecta le, perfecta unika. Amene. Aleluia. Mai ona la tō whai mai le ia te ia. Petele e mai u teia, a wau whapeo na tu sia le perfecta. O e foi petele e mai le nuo yuta, e te leto pito o na whatau waa ia li o yuta, a wai tupu mai a te oele whai, o le na te pule i lo nuku o Israel. Amen. Mai a kupu mai a ke oele whai pule. Amen. Tusinga ia perfecta lo ave a mai ka maka leo le a whanga wai. Lea ua kali ni whesilia kupu le herota. O ngā ua kupu le popolo i le loko herota. Ua kupu fwoi lo ngā kua ku vale. O ngā ua ia whaalongo, ua ia ile si kupu o whaanua inga lo ngā kupu. A le wa sawa i male, wa sawa i male tala le whai mai. O oe fwoi petele e mai le nu o yuta. E te le tō pito o na whatau waa ia li i o yuta. A wai tupu mai a te oele whai pule mo mua whai pule. Lua o le na te pule i lou nuku Israel. Amen. Ka kia al whangau mai o. Whangau mai lau Yesu. Para soifu o mai o Yesu. Whangau mai Yesu o umonga unga iei perfekaka. A alu tua tuso whengen tuai. Amen. E perfecta o Isaia, perfecta o Mika. Sa lato wa valo mo lato perfecta ina le whanau mai o Mesia lea. E whaolatanga leo to e tapena ina e lea tu. Amen. Le Yesu leo to e saunia e lea tua. Wa koe au mai e lea kua, ma koe au mai e lea li ile lalolangi nge. Wa whai le tino le upu ina e sa to e a saili, ma whaola le tangata wa le ilua. Amen. Se to sa ele ma se to la langa le to ilalo i tatou. Se ko fa foi ka ko i kongo le mea finga ngalo i ele ko i longa mamanu. Se ko fa kasi ka ko male ku e ale se mafukanga va va raka pe o nga i le amakanga. Amen. Alo foi mai ai. Ele ngata e tupu mai ate oe le fai. A o le pule fo i ronga ngua, salai.
Amen. Pamela fai po fitu. Wa amile mu wane he rota o maku. Ona matua su e ile ya te ila tō. Iona po na ilo ai le fitu. Ona ia awina atu wai leo ila tō I petele ema ua whape atu. O atu ia o tō I nā matua sa ili le tamaititi. Pe a o tō iloa. Ia o tō wha iloa mai a te a. Wa o fo I o te ala. O te alu watu. Wai e ifo atu I a te ia. Amen. Ngāle mero o whai. E o whai mo le meo le mai lei. Palongo le kala. Ako mo o makua sa ili apo fen mele whanga wa Yesu. Ako mo. O mene whai loa mai a kia. O soro kei fo iei. O lana mele whai. E se le kala la e sauru. E se le mea lei le loko. Amen. E leo le mea la lei le loko. Amen. E a fi me ko kongo he rota le tiki ngā o longa loko. Onga o le kupu leo mo whanga o mai. Wala ko whalongo e uia inga pepe Yesu I lea kai. Ala wala ko whalongo I whalupenga na wa abi. Ko whalongo he rota I le whaupunga ma le whalupenga la wa abi a Yesu. O ia o le tupu o tangata I utaia. Amen. E le ngata le tupu o tangata I utaia. Ai whamai o ia o le whaipule. E le ngata o le whaipule e whamai o ia o le pule. I nuku. O ia o le pule I lona nuku. Sura e. Anai. Pako a o mako I sa ili po when mea lai whangau. Amen. I whangau mai la pe soi fua mai Yesu. Po umau ka kiki ai o wharupenga. Hawa nuruma. O umang ave e le whaia ea. O umang ave e le wha aluan. O i o le tupu o tangata I utaia. O i o le whaipule. O i o le pule. Aleluia. Ale mea le wa tupu le tupu o he wata. O ki ngā longa lua. O ki ngā. O ki ngā inga wa ia whaalongo mai a wawa ai. Wa esele a ngai a ka ngakale wa ngai a ngai. Pe o ila wa maka o ngā ko ia rota pe wa maka o ngā sui ka ngaka. Po wa maka o ngā liliu ka ngaka. O ngā ole wha o le tanga ma le awala ngā saungia mata pena ina e le atua mule le loaki. E ala I le pepe o Keresimasi. Ia po o le wha o le tanga leo whanau mai e ala I a Yesu Kirisu. Aleluia. Pa mena whai po iwa, wala tau whalongo atu I le tupu. O na la tau o ai le whautafo. O le whetuna I loa I la tau I sasa. Ua mua atu I a te I la tau. Wa o ina tu mai I lunga o le mea o iai le tamaititi. Wa la tau I loa le whetu. O na matua tele ai leo lo la tau a fia. Wa la tau rufale atu I le whale. Wa la tau I loa ai le tamaititi ma Maria lo na tina. O na la tau whapa uai lea. Ma I fuatu I a te ia. Wa talai fo I a la tau loa. Na la tau a vatu wai lea I a te ia o mea lofa. Le auro, ma le puru li pano, ma le puru muru. Wa whae loa I a te I la tau I le miti. Aua ne I fo I atu I hai rota. O na la tau o atu wai lea I lo la tau lava nuku I le tasiana. Amene. Nare mea le wa. Mai wa whae loa I ai, wa whae loa I le whiku. Me wako le au mako. Amene. Na hoa le au mako I marorako karikongu le upu ai, ke rota. Ako maua fo'i mai. Ako sa ili ako maua fo'i mai se I ora keifo. Ai ngalo iei, le mea le angala I le loko he rota. O longa fia fasioki I le pepe o le Keresimasi. O longa fia faa o leo le maliu I a Yesua pepe. Amene. O me ina o tau mako I le fale lea iei Maria, ma Josefa, ma Yesu. Le ngata ua lato wifo ma whapau. Ai whai mei watalai a lato mea rofa. O mea I lau mai o au. O mea kaunga kā. Ele ka I 2 milionga kau o mea ke. Winga o wako I lunga. O maa ka ua ma mea ma maa kaunga kā. A o mea ia ngā ofo I le pepe. Po o mea ia ngā ofo I a Yesu. E whaelo atu ai le nganga o le fia.
o makoi. E whailo atu ailo lato wa nganga whaamanu ma lato nganga whaafitai. Ona wa lato I loa mo lato mautinoa. O le kupu lea wa fio mai. Na te whaia le lawe hea ima le tongi ola I le lololaki. Amen. Hallelujah. Ale whai mai e. Amen. Mai, ma lato uru whale atu I le whale. Ma lato I loa ai le tamaititi ma Maria lona tina. Na lato whapa uai lea mai fuatu ia te ia. Wa talai fo I o lato o loa. O na lato avatu wai lea ia te ia o mea lofa. O le auro, ma le pururi panu, ma le puru muru. O whai loa ia te I lato I le miti. Awana I fo iatu ia heota. O na lato o atu wai lea I lo lato lava nuku I le tasiaka. Amen. Whai loa ele atua ia te oe mea e au whai loa. O la ngonga o le au mākoi, o se la ngonga le leisa ia hei ota inga I koe fo I mai ai ngalo ia latu, le mea lilo ma le mea o le amio le angales, nei ko kongo le loko hei ota. Inga ia fia fasioki I le pepe, e ia whape ngā o fasioki le whanga o mai o Yesu. Ai ngā whai loa ia le atua le au mākoi, au ni o koe o le au wana lea. O mai au soku I le ku lea, awa ako whai loa ia hei ota. E le kingi makau ngau le wha o le tanga I pio le sangi e Yesu. E lea. Amen. O lesi lea mea te whaafitai te le letu. Awa ana koe fo ingine au makoi lea ma koe o I oe ia heut. Se mangu e fasioki a Yesu ke minga whanga o mai. Amen. Alleluia. Au fuafuanga poto a letu. Pa le porokalame letu a umana whaatati. Pa le fuafuanga letu malanga plan. E le ise mawhai ngā koe kū ma koe kike. Amen. E whai loa fo I e le tua mea umala. Hana fuafuanga I le tangati. Pea o nga lue mai le tu. A whaatino ina le tu. Mea umalo ta oto I lona fina ngalo e ala I le whaolo tanga leo tapena ina. Aleluia. Pe yo leo maa koi o whai loa ia. Awangi o koe o yo. Sui le wala ko ke o ai. Aisha. Inga ia kau nuku le fuafuanga le atua mo le lalolangi ang sanga. Ina ia whatau muina le upu le atua. Awa tato wo fo le fionga le atua lo whapea mai fo le fionga le atua. E le fo I fua mai le upu le atua se ilonga I whatau muina le mewa wa ia wheka lai iai. Aleluia. Pei fo ilau na wheta lai le atua ma whatau muina le atua le nei fuafuanga poto. Amen. Wale nei plan wa whaatatia le tua. E ala ia Yesu ke riso au ina mai. Ma liutino mai le lalulangi le nei. Ona moai. O oi ma. Aleluia. O le vainga pito sile a leo na ta ua le whanau mai o le misi. O oi ma. Amen. O le whanau mai o Yesu. Ale soifua mai o Yesu I le whato. Le ngata o whatatia mai e se ata mo I tātou leo ke usiano mai tātou umo whaafonga I le nei aso. A o se whi au fo I o loo mo moni mai. Ina ia tātou talia. Amen. Tātou talia. Wani mea na wha maua lunga e lo tangata. Wha maua lalo. Ona lo fore wha ono lo foi tutono le fionga le tua e ke kele ko e fa maua lo munga ai fo inga mai no ngalo fa ku ngo ia fa maua la e pensi la ngai fe e fa no mai o misi amen fa tata uma I le fa no mai o Yesu soi fu mai se fale mang pai o le tupu o folo o yo le tupu o le langi ma le lalolangi, o ia o le atali o le, o ia o le kupueanga mea uma, ai saula, so I fua mai whare mang, whangau mai lunga le vau le ai eri po, ai eri maa moe. A le visili ata o le tai auri, whare mea sa e so I fua mai. I oe sa e so I fua mai ko se whare mai maa ngai, sa aui lo kingo e lo ki ngai se ia maa whanga maa ngai,
sa fa'aalunga o ise alunga mamoe amene ma fa'aafu o ise ia palangi keke mafagafaga a fele me sa soifua mai ai le alii o le fele me sa soifua mai ai Yesu amen e mau kula makoina ka oko mai Yesu lungo vau aleluia sa e ka o sa e whangau mai lungo se vau se ku ka ko whangau mai ingi fale whapenga pe o fale o mangu wale o fale o mangu amen aka ku o fale o mangu ia e lo le leia le kulanga i fale o mangu e makanga e lele leilo no manongi se itulo e ke le fia ngofo ai e ke le fia whangau ai fo amen ai va ai le awala na tape na ina ele tu o se whaataita inga watu mau lalo o se whaataita inga mau lalo le o oe le whaafonga mai tae auni o se whaataita inga pito sili o na mau lalo o tato uma me o kerisiano matangata lo whaafonga mai tae auni nei amen pe ke le loko o se whaataita inga le lei leo whata oto e le tu. Amen. Hallelujah. Tanga ngasau Yesu na ngasa ilinga malu. Ele sa ilia Yesu ngi malu i lupa. Amen. Sa ilia Yesu malu ilano. Longa loko mawalalo malonga whaapanpan. Longa ongo sai malonga alofa. Akingi yai makaulau le misionga ngasau e whaakingi. Hallelujah. Amen. A e iai foi le atua ia te tātou i me uma. E whaasino mai foi le koe a kako. Mea e ka kau a kako foi. E ala i le whanau mai o sia. E ala le upo le ola lea. E ala i la le lo kou le ola lea wa soifua mai. O io le upu sa iai le amatanga. O io le upu. Nga iai fuafuanga le tu. Hallelujah. Lea wa liu tino mai. E te sau e whaile la vea. E ma whaile whaona. O tātou o tangata anga sala ma le parapala i lumo si le whanga le tu. Hallelujah. Amen. Amen. Wai mela i le whapasuma le rua. Ua whailoa ia te la tau i le miti. Aua nei fo i atu ia herota. O na la tau o atu wai lea i lo la tau nuu i le tasi ala. Amen. Whailoa ele angenu mako awange ko ko fo ia herota amene aya ko fo ile ana le o fa singo aku ya ko awa aku ko fo ia herota no winga ele fulfill le mission nga sa Yesu fa ko mo fa sio ia herota le pepere ele haleluya se manu e fa sio ia herota Yesu no na fa na mai aro fofuanga poto le tua ma le prokalame le tu na le tau wai lau o fa mo o kupu le he aisia wa kinga no loko wa popole ma ko aku vale o ma le fa na mai le tupu o io le tupu tangata yutai o io le tupu le rolang na ke fa ko ila loinga no ku amen ar kai mer famsi inga o famsi ngo inga Yesu a fesilia ia o ta o sa ku na ko fesilia ia Yesu ko io se ku pa mele o ia kia o le pule ka kalai o e ma ko lo kai o fa mai Yesu o o le ku kali Yesu o o ku ai fa mai Yesu anga le mai lunga le pule o bo fo inga ko ia ki amen aleluia venga ko ku lo Yesu siliga o so e ma fua mai fe, ma fua mai ile ke minga whanga o mai Yesu. Anga lomo whailoa e tangata, ma whailoa e au mako i le tupu tangata i utaia. O ia o le whaipule, o ia o le pule i lona nua o Israel. Alleluia. Amen. Amen. Amena whaipa sumarito, wa o i la tau whaauta, o le angelu o le li o whaali mai ai o sefa i le miti. O whapea mai tula ia na avele tama i titi marona tina
So sola e kupito mana no fai se yo fai atu ia te oi. A wao le asa ili he rota le tamai titi ina ia fasioti a te iwa. E leo malolo. E leo malolo le ki Apollo mai leo malolo a le fili. Leo wa umaonga faali le angelo i mako Yesu le awana. A leo koe faali le kua ia Yosefa. O ye kupiko leo sa ili he rota le kama e fasioki. Pai ngongofo e ngai e kupiko. Se yo fayaku ya ke o rua. Se yo fayaku ya ke o koe foi mai. A oki ai he rota. Amen. Aleluia. Ole fa bai bani. O ila tau fauta. Ole angelu ole li o fa ani mai ai Yosefa i miti. O fa pe mai tula ia ina avele tamai titi malona tina. Ma so sola ai kupito manu nofu ai se yo faiatu ia te oi a wao le asa ili e rota e tamai titi ina ia fasioti ia te ia. Ua tu la ia ua avele tamai titi malona tina i le po o no watu le ai kupito. Sa iai fo i o ia ua o ina oti o he rota ina ia taunu wai le fionga le tua i le profeta. O whapea mai na o wala awina lo wata lii ai kupito. Amen. Paali e kua e Yosefa urunga. Amere kama mao to sola ngofo e piko. Aisha ele o maku wale ngana wenga ki hapo. Papena foi no tato wola. O tato wola tamo fai le tua. O tato wola fina finau le tua. Ele o maku le ngana wenga ki Apollo e sa ki e peka ko. Ele o maku le ngana wenga le ale ti Apollo e tamo fai mai pea ina ia fato ina loina i tato. Ai o iai le tua na te whainoa ia te oi. Lo iai le tua na te whesoa soani ina i tātou. I le mea le au wala e whasino mai e le tua ia te tātou. Tātou te ola ai. Whasau ina mai ai tātou. Aleluia. Amen. Whai mai wa ila i le makau kia ra kupu. Inga wale maua la Yesu. O wafiwe sa ili Yesu wale. Whai mai la ia lea. Wai loa he rota ua o le ngia o ie mako. O na tele ai lea o lo naita. Ua awina atu e ia nisi e fasioti i tamatane uma i petele ema. E o iona tua o uma. E a fua i e ua lua o la tautou sana. A toa mai ua pito ane iai. E whaata tau iona pō na matuasu e na atuai i mako. Pai mai whakaunga he rota le wana. E peise le whakaunga he rota nga i lunga i le kaimi lewa iai e supo le lua kausaka. Lewa ape le whakaunga whai mai. Amen. Amen. Mai wai loa he rota wa o le ngia o ie makoi. O le tele ai lea o lo naita. Wa awina atu e ia nisi. E fasioti i tamatane uma i petele ema. E o iona tua o i uma. E a fua i e ua lua o la tau sanga. A toa mai ua pito ane iai. Whaata tau i ona pō na matua su e na atuai i makoi. Le whakakau le kaimine ngā o i makoi e. E ifo ia Yesu. Lela walu le whakamunga ar kukure. Amen. O se maku wā. Amen. Aisea, e tupu pēa le langona o le. E tupu pēa le langona le o le langona le le. O le langona fo le o le tupu o manga o e fasioki ka maikini. A walo whakakau a ngai e le yunga pōnga o koi mako yo e asi Yesu. O le lau whakakau a ngai e kausanga fasioki e ka maikini. Ma le mangaku o le kupu. O lawa iai, lai ai Yesu ko epe kai anu. O ese le mea le wa abe a ngai iai e le kua e ala i whaalinga ngā o ia Yosef. Pelu e, ko ai piku. Wa lawe ina mai e le tu. Hasau ina mai e le tua. Amen. Aleluia. Ua makua i pasau ina le tua. Ia le pepe po o Yesu. Ono le fofonga poto male langona po le finangalo le tu. So le so moro whao kanga. Amen. E le aia se isi mea lo wha penau na taula i ele sila le tu. E paua le mea le wa aianga i epe sila i le tu. Kako. O le mafuanga fo ele na lai o na
ona tu mai le tu le fofonga potole pa au mai le tu le upu le o le utino mai ala ia Yesu ke riso le la tatou fa mana tuina e ke risimasi o le leita usan o le fa o la tanga atu toa o saunia e le tua mole lalolami. Amene. Le fa o la tanga atu toa e le afa fa o la kanga le menga sau Yesu. Fa o la tanga atu toa o saunia ma tapena ina le tu mo oi ma ina e toe fa sauina e tatou pa toe lavea ina e tatou toe au mai e tatou toe fa fo'i mai tatou mai a mai fa so songa ia ma mea sa fa penana fa polonga ina i tatou e le langi le. Haleluia. Amen. O mena fa sumar fitu. Ona taunu ai leo le upo le profeta Jeremia wa o fa pe mai. Wala ngona le leo irama. O le awenga o le fetangis. O le tangi tuitele. O tangi awe rasela ilana whanau. E le mawhai fo'i o na whaanaina o ia. Ono i lātou wa le ai. Ila le kaungu o le upu le profeta. Amen. Aisia, o whekangisi ka ngā kaionga ala ko whangau. O whekangisi mā koe onga ala ko whangau. O whasio kia o ngā whakongunga le kuku. Whakongunga he rota. I longa loko le leima longa loko ika i whangau mai o Yesu. Ma fuai o ngā ia whaia whakongunga le. Amen. O se fitangi singa kele lea ma whaia kongu. Amen. Alleluia. E fia i whanau mai o Yesu. Peta. Na yele mea ngā kupu ko kongu i petele ema. I ngā wa awe whakongunga le kupu o Herod. Le mera le ngā kupu. E ka nisi ngai a inga o e wako i seala ko whanau. Ngā fwoi fia. E leile loko o ngā whanau mai o nisi. Amen. E leile loko o ngā whanau mai o kupu. O le langi ma le lalo langi. Alleluia. Amen. Amen. Ai o se toi wha manatu lea ma se toi whangu lea ia te tātou le lita ea. O lea fwere vāenga le langi o le whafunga mai mo mai tātou pūkalanga. O lea ea sea o ngā le kimisi masi atu. O le fisiri lea tātou pūkalami atu. O lea ea se tāu o le kimisi masi atu. Amen. O lea fwere sea o ngā o le whanau mai o le pepe o le kimisi masi mo tātou. Alleluia. E tele wha manatuina o le Christmas. Amen. Wa vele Christmas ma meo. Wa vele Christmas o wha pena o na peita ngā iai. Wa vele Christmas ma wala o wha pena o na lele iai o nisi o ainga ma nisi fo i o whalamtu tonga. Alleluia. Amen. Ma mfua mai whea. Wa se lo tātou whaunga ino le Christmas. Amen. Alleluia. Ta ino ia te oe masau tali. A o le tali ia le porkala. O le Krismasi ia i le porkala. O le whaolatanga ato toa o saunia e le tua mo tato. O le leinga ua whai e le tua. E ala i le whanau mai o Yesu. O ia fua ina mai a Yesu se i koe whaale lei mea uma o whaale angai. Wa vea le whanau mai o Yesu, se koe a mai e ka koe i kukongu, pa koe a mai tātou i tutono le whina ngalo o le atua. Pa se koe whamau popo ka kou, ma se koe ave ka kou kukongo lea, le mamalu o le li. Amen. Alleluia. O le Christmas, o le whao le tanga o saunia e le atua mo tātou. E leo se Christmas i tātou te whiuta i ai. Ele se Krismasi tātou te whemisa iai. Ai o Krismasi tātou te whearo whani iai. Ono o le whinangalo na o le atua nā lai o le whanau mai Yesu i laurangi. Te sau se koe whaafo i mai koe. Te sau se koe lalanga le koe lalo i kako. Ma sau se koe whaale leia i tātou o e na whi ese. Amen. Alleluia. E winga o le Krismasi. O le whaolatanga. Ma le whaale leinga ua whaia e le atu. Ni e toi le leita atou ma le atu.
toi fe so tai tātou ma le atu. E ala I lona alo Yesu Keriso, o leo whanau mai, ma leo tu ina mai mo tātou. Amen. Pe o le au tū o le tātou, o tā upu le tai au le, o le mea sili, o ia te tātou le tu. O ia te oile tua, o ia te au fo I le tu. Amen. Ia tātou whaatantali atu, ia tātou whaafitaia, au ravala le mea ia te tātou. Ia tātou whaafitaia le atua, le tamao le tātou li o Yesu Keriso. O le ngā rufa mai a te tātou, o fua ina mai Yesu, e whai ma lawe ai, e whai ma tongi ola, e whai ma le leinga, e whai pa puluvanga, I mea umaa o lo tātou. Hallelujah. Ia velo Kerisi masi, ina ia Yesu tono lo ai. Pafo I mea tutupu I tono ainga, tono kalesia, ma so se whala tutono. Ia vele Kerisi masi, ma le linga. Ia vele Kerisi masi, a whero whaninga. Ia vele whanau mai o Yesu. Leo whamana tuina. O ia na te toi fōna mea. Mea umo fe ese a iai. O mea o whale tono. Ia a vele whanau mai o Yesu. O ia o le pepe o Kerisi masi. Pa o le plan mara fuafuanga le tuana ia mai a Yesu. O liutino mai le laulangi le. Na te sau se toi whafo I tātou I le lei. Toi whafo I tātou I le ala e tonu mami o tonu. Ono le fina ngalo leo le tu. Na ia whaata oto ai le ala fu. Pena ia whaata atia ai le prokalame le. Ina ia liutino mai le upua le tu e ala ia Yesu Keriso. Ina ia tātou le lei no tātou tangata. Amene. Ia tonu sa moa le tātou prokalame na neita iau. Tau ne ia ngale lei le tu ia te oi. Tau ne te fo I mo le whamana tuina o le sefo mai o le pepe o le Krismasi. Ia. O le whao le tanga ato toa o saunia le tua e ala ia Yesu Keriso. O le whamanatu a le porokalanga. Ia e talia Yesu e whai maali mu whao lai uotu. Hallelujah. Ia e talia Yesu, ia e talia le Yesu le nao o tātou whamanatuina. Le pepe le nao o whanau mai. Whape nao na ia whaia le lawe hapi mo tātou. Ele toi pepe Yesu au tātou whamanatuina. E ala I lona soifua ofo ina mai. Lona soifua sa saa mai. Lona soifua tuina mai. Ne toi whaafo I tātou. Ma toi ave tātou I le mamalu ma le matano fie o le tu. Amen. Ia iaile anga le lei o le tu ia te oi. Amen. Ia fwoi Kerisi masi. Ia o le temi fo ina i o. Ma losi ia te oi ke usiano. Amen. Temi fo ina i e papenga fwoi o koe me i e kuali siketsia. Hallelujah. Al fa malosi o pokalame ia te oi. Tau fi mau le mea o ia te oi. Pero upua le angelu na ave ia loa. Tau fi mau le mea o ia te oi. Ngi ki wawe sisi lo pale. Lo pale nganga ia. Nganga ia koe me kasi ia iku. Le loso pale. Oi ke usiano. Tu mau. A malosi le mea na o ia te oi. Hallelujah. E o mai foi o mea la langi le ne. Fa so songa ma mea o mai. Ai e loa. Wa lava ta oso ina I tātou. Ta pena ina I tātou. E ala I le upu le o liu tino mai. Ina I whata mau ai ngai tātou e ala le upu mana fionga pa ia le tu. Natu leo le neita e ao. Ia o le whai unga nao le tātou pula kalame. Ia mau le whai unga foi nao le tātou pula kalame pio na avatu yaso lua wa yaso taitas. Ia whapena o na whamanuia atu ai foi le tātou pula kalame. Le tātou wō ma inga e maiso le tino Keriso. Ia tele ale Kerisi masi. E iai pea le atua ia te oi o lawa singa ma porokalame fuafuama. Ia e loa. Lo iai le atua ia te oi me uma. Au foi ke ia e makaala. E me foi ngele sawari ki Apolo ele o koe pole ar ki Apolo ia kako. A ia tātou matala me ia tātou ilo. Lo iai le atua ilo sa. Lo iai foi le atua ia te I tātou. Mea uma tātou te ia. Ia tau ina ia manui tele nei Kerisi masi. Ia inga wawo. Se foi o paanga le tātou porokalame. Anga le lei le atua. E na foi le whamanu atu le atua. Te tātou atunu. Ia mai se foi lau whaafonga ni neita e au. Nutele ina nei aso. O fuanga malawasinga. E iai pea le manui o le atua.
ma ia nga le lei pea le tua ia te oi. Ia o le tātou whai unga nara tātou po kalame le nei asu. Ia pea le lofa ma le wha maoni o le atua. Wia lau singa uma. Ono Yesu. Amen. To God be the glory, forever and ever. Amen.